Siyalibingelela libandla egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Lamhla sikhumbula ukungena kwenkosi eJerusalema seyingenela kuyo phakamisa impilo yami neyakho iphuma elibishini ingena endumisweni. Njengoba sathi ukuthi uqala kweliviki lebuhlungu inkonzo yesiphambano siyacela ukuthi sibambisane ngulo naloyo aphindze ayithathe impilo yakhe ayibeke endleleni yesiphambano. Inkonzo ke siyathi ukuthi sitale kuyiqala le ngaphandle sijikelete lamhla bathandekabo asijikeleti emasundu atawuvele abusiswe siwaphethe. Umnanzi ke ukuthi siyakhonda kungakho-ke kule nkonzo lesivetayo namhla leso sigaba leso netifundo takhona sitawuyekelela kini sichubeke neluhlelo lwetifundo letilandzelako esigabeni sesibili letingnati ke tona sahluko semashumi lasihlanu kusukela evesini lesine kuya evesini lemfica ingxenye yokuqala encwadzini yemprofethi Isaya, bese kuba lihubo lemashumi lamathathu nakunye sicala evesini lemfica kuya evesini leshumi nesithupha. Siphinde sifunze incwadzi yemphostoli Pawulo ayibhalela libandla laseFilipi sahluko ngesesibili sifunza kusukela evesini lesihlanu kuya evesini leshumi nakunye. Livangeli ke kulesikhathi lesi livangeli kulandziswa kwenhlupheko yaJesu nguMarko longcwele sahluko selishumi nakune uqala evesini lekuqala kuze kuyoma evesini lemashumi lamane nesikhombisa esahlukaneni selishumi nesihlanu. Sikhetheke ingoma yelishumi nemfica lekhuluma ngaJesu angumsindisi wemhlaba. Siyachubeka ke bathandekako nenkonzo yethu. Babe waphakathe indodana yakho umsindisi wethu Jesu Kristu wagcwalisa inhlamvu yakho ngekuthatha simo sebuntu bethu nekunikela nangempilo yakhe. Sisiphe sizanze isibonelo sakhe sekutitfoba ngekuthi sivume ukuhamba indlela yesiphambano ngaye nalo Jesu Kristu inkosi yethu lophila kusala nawe namalungelo uNkulunkulu munye manje naphakade. Amen. Sibabingelele bazalwane ngalo lisonto lemasundu lisonto lalapho sikhumbula khona ukunikela kwayo inkosi yethu Jesu Kristu, sikhumbula ukuqala kwayo ukuhlupheka kwayo inkosi. Tifundo ke bazalwane njengoba bese sesivile ke Isaiah sahluko sesihlanu sesishimashumi lasihlanu qala esahlukaneni sesine lihubo lemashumi lamathathu nakunye sahluko siqala esahlukaneni semfica kwabaseFilipi sahluko sesibili siqala esahlukaneni sesihlanu. Livangeli ke ladzisa kwaMarko longcwele tahluko letimbili selishumi nakune neselishumi nesihlanu. Sihloko bathandekayo lesikhuluma ngaso ukuthi kuba nesibinzi sekumelana netikhathi letimatima. Kuba nesibinzi sekumelana netikhathi letimatima. Namhla bazalwane lisonto lekugcina kiso sikhathi salenti leliqhamuka ke lona lingasaphinto ngekuthi mhlawumbe lisonto lesithupha kodwa bese kupitwa ukuthi lisonto lemasundu. Njengoba sikubona ke nembala uhlukile emasontweni lasihlanu ledlulile besolo sisebenzisa umbala lokubenze namhla ke sisukele umbala lobovu
lokhuluma kona ukuthi sesikhuluma indzaba yekuhlupheka kwayo inkosi yethu Jesu Kristu njoba nje sikhumbula luhambo lwakhe angena eJerusalema asaya kulesihlanu lomkhulu lalapho afike kwasesowubethelwa khona bawuphinde futhi wayovuka sekulisono. Esikhathini lesiningi abazalwane mhlawumbe ngenxa yaloku lesikugubhako uma sisebenzisa leti fundo tekuqala letivelako rasikhuluma ngalolusuku lolu kuba nekucabanga noma kuba nemqondo ukuthi kwakulusuku lolu lwenjabulo kulusuku lalapho abantu yebo labantu bebajabulile bazalwane ngoba bona bamangala nje ukubona Mesaya wabo angena edolobheni labo lelikhulu batitshela athi naku lotawusisita ke nyalo sesitawehlula emaroma nyalo ke sesifike lesikhathi sekuphaka ibi kungako nje wasinakafika Jesu babanekujabula abantu bamemeta hosana ngalelisetulu hosana bajabula bathatha emasundu magala bawabeka phasi bathatha tembatho tabo batendlala phasi laqhamuka leso sitokana besigitshelwe nguJesu leyo mbokolo ebegitshelwe nguJesu yahamba etikwawo lawo magala yahamba etikwawo lawo majazi abo lapho bawabeke khona. Akuvamisi ukuthi bese kuyafika etinhlitweni tethu lokhu lokubona bona mbambambamba ukuthi leli lilanga lalapho Jesu Kristu kweva khona kwasekumfikela khona kwasekukhanyela khona ukuthi kuhlupheka kwakhe sekuyaqala emanje. Siyathi-ke ukuthi inkosi yethu Jesu Kristu noma yayikhona isemhlabeni isemtimbeni wemuntu ingumuntu kodwa yayiphinze inkulunkulu futhi yayiphinze ihlala njalo isebudlelwaneni naNkulunkulu. Ngakho lokho kwakutawukwenteka kuleli viki nje lesiqala namuhla lesiyasipithe ngethi liviki lelingcwele kwakude lokwakufihlekile emehlweni ayo inkosi yethu Jesu Kristu yayikwati konke kuhlupheka leyayitawedlula kibo. Ngakho yona bathi bantu bamemeta bajabula benta konke yangena yona edolobheni laseJerusalema inenhlitiyo lebuhlungu ngoba yayathi ukuthi seyingena seyitewudinikela seyingena kokuthi itewuhlushwa seyingena kokuthi abantu batawuhlekisa ngayo seyingena kokuthi itawufika esigabeni lapho itawugcina khona ifika ebuhlungwini bekokuthi ehlukaniswe naNkulunkulu ingene ekufeni. Kodwa-ke kwakukhona lokwakuyiphusha noma lokwakuyichilita inkosi yethu Jesu Kristu kokuthi beyathi kokuthi egcineni kwako konke kufanele kokuthi kwenteke inthando yaNkulunkulu ebantwini bonke lokuqoka lokufanele sikugcina kuphetha yinthando yaNkulunkulu. Kwakufanele kokuthi luthando laNkulunkulu lufinyelele kubantu kaNkulunkulu. Ngikho-ke lokho lokwenda kokuthi inkosi yethu Jesu noma yayisebuhlungwini icabanga lokwakutawukwenteka yagcine ithi kufanele ukuthi kwenteke ngoba inhloso yakhe kwakungukuthi inthando yaNkulunkulu yenteke. Kuleti fundo nje lesitholako bazalwane siyefika esigabeni lapho sitshelwa khona ngokuthi waya eGetsemane wayothandaza wathi asathandaza wathi Nkosi kube kuya ngami ngabe lenzebe iyedluliswa embi kwami angedluli kiyo kodwa akwenteki-ke yami inthando namhlala kutawukwenteka yakho inthando. Ngakho-ke waqhubeka Jesu wathi ngitawuyihamba le ndlela. Kulesikhathi salethi-ke bazalwane lenginesiqiniseko ngako ukuthi kube khona tikhathi lalapho kufika khona bungadima kokuthi ufuna ungumuntu usithathe isinqumo. Jesu kwakumfikele kokuthi athathe isinqumo kwakukhona kokuthi abengasuka ngaleso sikhathi avela amemede athi yebabe asiyekele yonke lento sibhubhise konke labantu laba kuphele ukuthi inyanga. Kodwa waba nothando wakhetha ukuthatha kokuthi inthando yaNkulunkulu akusikho ukuthi abantu babhubhe. Inthando yaNkulunkulu ukuthi abantu baphile babe nekuphila futhi kuchichime njengoba washo yena ukuthi ngidile ngentela ukuthi ibe nekuphila nibe nako ukuze kuchichime. Ngakho nanathi sibantu-ke bazalwane waba nawo Jesu ukuthi kube khona la kukhethako ukuthi ukhetha kwentani nathi sibantu nje sisekulesikhathi salethi sibe nako ukuthi kube letima letibita kokuthi umuntu ukhethe kokuthi wendani. Ngiyethemba kokuthi etulu kwako konke sisakhetha abazalwane bekuba khona kokuthi ngiyafisa ukukhetha lokho ngiyafisa ukwenda lokho kodwa angeke ngiwende ngoba akusiyo inthando yaNkulunkulu angeke ngiwende ngoba akusilo livi laNkulunkulu. Netinsuku nje bazalwane kuningi lokuvelile lokubita kokuthi sibantu sikhethe. Namhlanje kuvela tindzaba ukuthi kufanele kujovwe
ufanele ukhethe ukuthi utawujova noma ngeke ujove, uphinde futhi kufika isikhathi esithi noma ngabe uyajova ufanele ukhethe ukuthi utawufuna ngokuwe noma ujovo ngoba le mijovo ayifanani kusebenza kwayo. Noma sewufika tikhathi lapho bekubita khona abazalwane ukuthi ukhethe ukuthi utawukarantina, ukhethe ukuthi utawu-isolate, bekufika isikhathi sekuthi ukhethe ukuthi nyalo sivala konke siyemisa akusaqhubeki. Kube khona nje lokuningi lokubitayo ukuthi sikhethe lokumtoka kabazalwane ukuthi nasi sakhetha sifune ukuthi yaNkulunkulu ithando ukuthi ithini yona. Masifunza ke encwadini ya-Isaya siphinde sifunza lekubo lanamuhla siva indzaba yesiprofeto nesivetayo kulababhalile ababili lababhalako. Lesiprofeto labazivetayo siprofeto sekuhlupheka kwenkosi yethu Jesu Kristu. Ngokuthi utawuthi nakafika kulesigaba lesi abe umuntu letawufika ngokuthi ahlupheke, lokuhlupheka futhi nabe katawendlula kiko kuhlupheka le umuntu angeke aze akufisele lomunye ngoba kuhlupheka lokuneluhlazo. Lokhu sikuva ngani? Sikuva ngoba siyeva ukuthi nakabhala ubhali lapha uveta ukuthi asalungiselela kuyawuya esiphambanweni inkosi yethu Jesu Kristu salungiselela esiphambanweni itawukhafulela. Cabanga ukuthi kunjani ikhafulelwa abantu, itawethukwa, itawudonswa ngisho silevu, iyawushaywa, iphinde futhi ithwaswe emacala langasiwo ayo. Tonke letinto leti kwatiwa ukuthi kulesikhathi lesi kutawukwendeka. Siyaveta siprofeto kwakwati ke Jesu ukuthi lokhu kutawukwendeka. Kodwa ngenxa yokuthi abefise ukuthi kwenteke inthando yaNkulunkulu wathi cha angeke ngale ngoba ngifuna ukuthi umlando webantu emhlabeni wonke kube khona la utawufike bese uyaguquka khona. Ngoba bazalwane ngabe sifuna ukuthi kuguquke umlando, ufuna sibe bantu labatawuwathi ukukhetha, sikhethe sikwaNkulunkulu lokubona kwena kuphi, sihlale kiko sibe kiko nasena njalo umlando uyawuguquka ngoba inthando yaNkulunkulu iyafika bese seyiyaguqula netimo netilukhuni naletimatima bese tinto tiyaguquka tibatini. Kuletikhathi leti bazalwane siphila esikhathini lapho sekunemibuto leminingi khona, sekunetinto letiningi lesingasatati kahle khona. Nase ubuka umnotho wethu uyantengatela. Na uhleli nje ubukanyalo uyabona bende ukhuluma ngabo economic recovery. Kodwa na ubuka ukuthi utawe kanjani, uyabona ukuthi hawu mase sitawungena ewele. Kubese lokubhala imibuto leminingi ukuthi kodwa vele sitawuya. Kodwa kuyakhathi leti njengaleti bazalwane ngilele tipita ukuthi thine sibazalwane sibe nemethemba kuNkulunkulu. Sibe nemethemba kuNkulunkulu ngetulu kwemisebenzi nemetamo yebantu sithi Nkosi noma sesibona ukuthi singena ehlathini noma sesibona ukuthi asiyiboni embili kodwa sesitawubuka wena, sesitawukhala kuwe simemede kuwe njengoba nenkodzana yakho yathi nayingena eJerusalem yakho vele yasesiyibuka wena yathola emandla ayo kuwe yakhona ukuthi yendlule ngenxa yokuthi yayibuke wena. Na Jesu ke labazalwane siyathi ukuthi kwathi ukuthi kutawuba nesikhathi lesimatima kodwa wabhekisa ubuso bakhe uNkulunkulu. Umbuso ukuthi ke thina nasesibhekene netikhathi letimatima siphinze sebhekana nato sithathaphi ngaphandle kwaNkulunkulu lokuthi sibheke uNkulunkulu ngeke sikwazi kumelana netikhathi letimatima nasitawufuna ukuthi ihambela ngekwethu. Sikhuluma nje bazalwane sisakhuluma nyalo ngala uyapha kuyaphela kunyamalala imisebenzi kuvalwa emabhizinisi kujutshwa emaholo labanye uzekuthiwa sebentani ngeke nihole ngoba kude lesitaniholela kona. Siyeva kuthi imiholo nalabanye bakukile ukuthi imiholo itawukhulisa kuthiwa cha lomnyaka vele kude kukhula kwemiholo kugcina kuze kufike igabende ukuthi sibhanu sesibukana kabi sesiyadonzana sesikhulumisana kabi ngenxa yokuthi lesimo asisiso lesijwayelekile. Kodwa sibita bazalwane ukuthi lala ukhona khona noma ngabe ngikuphi lokwendekile kuwe ungabese soba umuntu lolahla lithemba yathi ukuthi lala ukhona khona uNkulunkulu angeke avumele ukuthi ushelele inyawo lakho lishelele, ngeke uNkulunkulu avumele ukuthi ulahlwe kodwa uNkulunkulu utaliveta liqhinga lokuthi wena lala ukhona khona uyawuphila kanjani. Ngakho bazalwane asiqhubeke siye embili singapheli emanga. Indlela yokuthi sikhona bazalwane ukuthi siphumelele, sikhona ukuthi siphile kuletinsuku leti, ukuthi sithathe nako lokuphuma lapha esifundweni sesibili lesahluko sesibili sabaseFilipi nalapho ukuthi khona awubekithi lo mthondo lo kuKristu Jesu lowathi noma abe uNkulunkulu kodwa akathathi
njengento ekokoshelwa leyo watithoba wathobela ithando yaNkulunkulu wathi akwenteke le yakho ithando siphakathi nathi tingqondo tethu bazalwane nathi tawukhona kokuthi timbadi ingqondo leti tawutithoba phambi kwaNkulunkulu tibe tingqondo leti tawukhona kokuthi timethembe uNkulunkulu tibe tingqondo leti tawukhona kokuthi timlalele uNkulunkulu sitawuphumelela kulesi sikhathi lesikiso ukunqoba kuyawuba khona kunqoba kuyawuba wethu bazalwane ukuphila kwaphakathi siyathenjiswa ukuphila kwaphakathi kodwa siyathi kuze sisifinyelele kilo ufuna sihlale sendlule ekufeni into lebuhlungu into lengathandzeki nathi bazalwane uNkulunkulu usithembisile sitawendlula kulesikhathi lesiphila kiso sitawendlula kulokumatima lesiphila kiwo kodwa sitawuphumelela sifinyelele ekuqobeni ngoba sihamba naNkulunkulu Jesu wathi bazalwane asayawungena eJerusalem ukuthi bekulechinga lekokuthi abulala bekade futhi kokuthi utawuba nemuntu emkhathini wabafundi bakhe labakatawumlaha labakatawumthengisa kodwa awuzange kumvimba lokho ukuthi aqhubeke nokuthi akwenteke lokho kuyintando kaNkulunkulu nathi bazalwane noma ngabe sitawufika esigabeni lapho sitawuba kwangathi abantu labanye mhlawumbe basihleka abantu labanye basikhuluma kabi abantu labanye basijikela abantu labanye bayasithengisa asathi ukuthi uNkulunkulu angeke asijikele uNkulunkulu angeke asithengise uNkulunkulu utawuhamba nathi utawusiphumelelisa ngisho nalabo bazalwane labasethuthane nenhliziyo tethu njengoba naJudas itho abesethuthane nenhliziyo yaJesu kodwa egcineni kwabo konke wamthengisa kodwa Jesu akazange abese mhlambe sokuthatha kabi konke lokhu kwathi naloku ithando kaNkulunkulu akwenteke bona ngoba athi ukuthi egcineni kwabo konke lethando kaNkulunkulu yawufinyelela ekuthenini mina nawe sikwadi ukuthi sigcine siyithola impilo yangona phakathi sikwadi ukuthi siphile akusiso akusinophutha ke bazalwane lokuthi leli vangeli lesifundzayo namuhla lingayibuki mhlambe indzaba yalokungena kwaJesu ngoba mhlambe lamunye bekatawugadza ukuthi sitawusifundza ivangeli namhlanje isitshele ukuthi wangena ke Jesu agibele imbongolo kodwa likhuluma livela indzaba yokuhlupheka kwakhe ukuthi wafika wasesowuyahlupheka emhlabeni kwaze wathathwa waboshwa kwentiwa tonke letinto leti kwaze bayothathwa nje uSimon waseSerina bathiwa abamphelekelela bahambe baye naye esiphambanweni kwakumelula ukuthi abengavele Jesu athi hayi sengiyayekela ngiyayishiya ngiyengcola angeke ngikhole lendzaba angeke ngikhole kuyihamba lendlela ngathi bekungcola ukuthi iphilela kahle ezulwini lami angibhubhise yonke lento ngichalele phansi kodwa ngenxa yokuthi wathanza mina wathanza wena wathi ngiyawubheketela kude bese gcineni nathi bazalwane sisamthanza uNkulunkulu sisedlula kubo konke lokuvivinywa lesedlula kiko kuletinsuku leti lesiphila kiko asiqhubekeli sithi Nkosi siyawubheketela kuze kube sekugcineni Nkosi sitawuhamba nawe kuze kube sekugcineni asiqhubekeli bazalwane sithathe izinqumo etinqumele esithathayo simbude uNkulunkulu ukuthi Nkosi sinqumo lesingizwa intando yakho ithini ngoba sisatawuthatha izinqumo bazalwane ngoba sesitawendlula ebuhlungwini sendlule kuguleni sindlule ekuliketweni bantu sindlule ekukhutshweni bantu kodwa kuko konke asadingi ukuthi uNkulunkulu unathi uNkulunkulu futhi uhamba nathi asikapheli emandla asithole emandla uNkulunkulu sithole sibinzi uNkulunkulu sekokuthi sibhekane nalezimo letimatima lesibhekene nazo njoba inkosi yethu yabhekana nesimo lesimatima yathi ukuthi egcineni kwako konke utawuzuzeka mina nawe nathi asithubekele bazalwane ngoba umvuzo lozimele egcineni kwako konke ukhulu futhi uyamangalisa kwangathi uNkulunkulu bebazalwane angaba nathi kuleli viki lelingcwele sisaqhubeka siqhubeke sibambelele kuye siqhubeke sihambe kanye naye noma ngabe sesikhangabedale kukhulu lokujani sibambisise uNkulunkulu lotawusinqobisa lotawusipha ukuthi siphumelele ngayo inkosi yethu Jesu Kristu amen asithandaze Baba wethu siyabonga kusithumela indodana yakho nekusivulela indlela yokukhulula impilo tethu ngekufa kwakhe esiphambanweni. Siyabonga ngabo bonke lokumelwe kulolu suku uqala kweliviki lelingcwele lelikhomba uqala kweluhambo lolusivetela emandla esiphambano nekunqoba kwekuvuka kwakhe nekuceba kweliqiniso lelithi Jesu Kristu uyinkosi yemakhosi
ngosile nemosa sisaqala liviki lengcwele ucula tinhlitiyo tethu tibheke eJerusalema ekuphileni ekufeni nasekuvukeni kwaJesu Kristu. Senza ngekhathi kithi sipho sekukholwa kude singakuthumisi ngetindzebe temlomo nje kuphela kepha siphinde simlandzele Kristu nasendleleni leya esiphambanweni. Sisaqhubeka siya emalangeni ethu ekugcina alente sisite sithubeke ekuzileni kwethu nasemithandazweni yalesikhathi qhubeka nekusigcina sethembekile ngoba sathi ukuthi utasigcina sethembiso sakho sekuthi ulilonze live lakho kude liphumelele. Siyabonga ukuthi indlela yakho iphakeme kunetethu, imicabango yakho ijulile kuneyethu. Siyabonga ukuthi bewunelicebo lekusephula usihlenge. Siyabonga ukuthi wena tonke tinto tibe tinsha. Siyabonga ukuthi ubuso bakho bubhekiswe kulabo labangcwele, ukuthi uyayiva imithandazo yethu nekuthi uyadati tinhlitiyo tethu. Sisite sihlale sicinile sethembekile kuwe. Sisite singalandzeli emave tichubo kepha sisonzele kakhulu kuwe. Uva liphimbo lakho leliphasi sifune ubuso bakho kuphela. Siyakubonga, siyakubusisa Nkosi, sibonga ukuthi ubusa phakathe nekuthi sendiwe ngetulu, saba ngetulu kwebangcobi ngaso sipho saKristu. Sisabhubhala umkhosi wengena kaKristu eJerusalema ngenhlokomo nekuthokoza. Sibuka ticubu letimkhungetse timkhona timdumisa, asingabe sesiyamlahla lapho sekabitelwe kulenga nekufa esiphambanweni njengobe leticubu tena ngesikhathi asaboshiwe asawubethelwa. Asithubeke nekumkhonda njengenkosi levukile ekufeni, sitikholwe tetsembiso takhe ngobe sati ukuthi kuyinkosi. Sithandazela umhlaba, live lethu, hulumende wethu, labagulako, labanesithunge, labahlubetekile, labakwatile, nalabo labadzinga sandla sakhe etimpilweni tabo. Wena Nkosi wathi kangcono ukuthi sibhekana njani naletimo letinjena, ngakho sibheke timpendulo letingito kuwe lapho imithandazo yethu siyenda sithulile etinhlitweni tethu. Siyaqhubeka nekukuphakamisa njengenkosi etikwetimpilo tethu. Asilinze ukubuya kwakho masinyane kude sitewuhlala sijabula kwati kutsi usethembisile tintfo letingcono ngaye yena lowasifela. Lokhu sicela egameni lelinemandla laJesu Kristu. Amen. Amen.